Jhâ' kobâtèr. Tapè mènabi kaulâ bân ajunan dâri tèngka ka'ènto la salbut, dâri tèngka ka'dinto ampon la ta' ghenna, berarti ka'dinto macemmer. Kan sampè' bâdâ istilah al-Islam mahjubun bil muslimin. Bahwa Islam itu ternyata, Islam ka'dinto tèra'an. Mutiaranya ka'dinto ternyata redup oleh kalakowanna rèng Islam dhibi'. Tapè onjhân Islam èkowa, tapè kalakowanna ma' binè orèng Islam. Conto, kaulâ bân sampèyan mon kèng jhât rèng Islam kan paling tidak abâ' ajâgâ kehormatan orang Islam. Betul? Tapè ma' mangkèn lebur padâ ca'-ngoca'è bârâ' tèmor dâjâ lao'. Anjhân mon ca'-ngoca'è rèng padâ Islam mah, nèka fasik, sibabul muslim fusuq. Ca'-ngoca'è orèng Islam nèka fusuq, fasik. Tapè mangkèn nèka para rabu, masyaallah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wal iyadzu billah. Bârâ' tèmor dâjâ lao' durung ca'-koca'èn. Bhender, ghi? Mosèman mangkèn nèka salang ca'-koca'èn. Kaulâ ta' abhânta sèra, karna cora' la rata. Ka'dinto, kan? Mangkèn nèka sampèyan ta' langkong ghellâ' nyo'on sapora. Padâ bân orèng andi' toko rowa, ghi. Dâ' remma. Mon sampèyan tokona terro pajuwâ, jhâ' majhubâ'ân tokona orèng. Promosiyaghi jârèya tokona jârèya. Bhârâng ro promosiyaghi, jhâ' majhubâ' tokona orèng. Tapè sè bânnya' mangkèn kan bhunten. Din dhibi' panèka èpromosiyaghi, nèng orèng èjhubâ'âghi, mellè ta' mellè. Iyâ, jhâ' rèng-orèng la padâ andi' bâgiyân bi' dhibi' sèbâng, Ka'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ kiyaè, sadhâjâ èbhu nyai, kong-langkong Nyai Hajjah Hayyinah sè ampon lastarè morok bhâdhân kaulâ sadhâjâ, malar moghâ bhâbhurughânna dhâddhi èlmo sè manfaat, dhâddhi èlmo sè barokah. Sè abdhina amolja'aghi Ketua Takmir Masjid Al-Ikhlas beserta sadhâjâ pengurus takmir. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ pengurus remaja Masjid Al-Ikhlas, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Zikra Maulidir Rasul, peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè abdhina amolja'aghi segenap rombongan dari Majelis Sholawat Al-Ikhlas. Din dhibi' rèng nèka. Malar moghâ barokah. Sè abdhina hormatèn sadhâjâ aparatur dhisa, jhughân kapala dhisa ghi' bhuru ampon lastarè tapangghi. Sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Ngèrèng, kaulâ ajunan malem mangkèn nambâi rasa pojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sabâb malem mangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan èpakompol sareng Allah è majlis maulid. Para bapa', para èbhu, molodhân ternyata ta' lembu-ambu. Mangkèn bulânna ampon mandina wal nyang orèng Madhurâ, tapè ternyata pagghun amolod. Aponapa kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu ma' ta' ghellem lastarè sè anyama molodhân? Karna kaulâ bân ajunan ta' lem lastarè sè malolo terro tapangghiyâ sareng Nabbhi. Malolo ta' ghellem lastarè sè terro ollèya syafa'atta Nabbhi. Kaulâ terro aberri'na pamikiran ponapa nyamana, sèttong analogi, ngghi, kias. Dhimèn Luqmanul Hakim pernah adhâbu ka pottrana, "Cong, nyemba'a bâ'na ka Allah sakadâr kabhutowanna bâ'na ka Allah." Coba. Nyemba'a bâ'na ka Allah sakadâr kabhutowanna bâ'na ka Allah. Kaulâ atanya'a mangkèn panèka ka orèng dhisa. Dhisa napa? Kalianget. Kampong? Karajan. Kaulâ atanya'a ka rèng Karajan. Sampèyan panèka bâdâ'â pegghâ' bhuto ka Allah, napa sampèyan bhuto ka Allah terros-menerros? Bhuto ka Allah terros-menerros? Berarti tadâ' pegghâ'ân bhuto ka Allah. Berarti ca'èpon Luqmanul Hakim, berarti bâ'na, Cong, ngabdi ka Allah, nyemba ka Allah, jhâ' pegghâ'-pegghâ'. Sambhung bâ'na malolo atèna bân Allah, sakadâr kabhutowanna bâ'na, padâ bân bhutowanna bâ'na ka Allah. Pertanyaan, pertanyaan. Mangkèn mondhut mafhum mukhalafana. Kalimat terbaliknya. Apa kalimat terbaliknya? Berarti mènabi orèng la ta' ngabdi ka Allah, la ta' nyemba ka Allah, berarti dia sudah mengumumkan diri, berarti dia sudah tidak butuh kepada Allah. Maèsep, ya. Mohon. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka kan sè mabâdâ masjid. Èngghi kan? Masjid nèka kan tempat nyemba ka Allah. Sè èkoca' masjid nèka berarti kan tempat sujud. Tempat sujud. Berarti mon kaulâ bân sampèyan ka'ènto ghi' bhutowa ka Allah, bân ta' pernah pegghâ' bhuto ka Allah, berarti kaulâ bân sampèyan kodhu malolo pelka' sè entar ka masjid. Berarti mon kaulâ bân sampèyan ampon aghâris, la ta' bhuto ka ibadah, napa polè la ta' bhuto ka masjid, berarti empèyan sudah mulai menabuh genderang peperangan dengan Allah. Berarti padâ bân sanèka, abdhina la ta' bhuto ka ajunan, padâ remma rè. Mon bâ Allah bâ adhâbu, pabâli nyabâna. Is dead, Pak. Betul? Pabâli rejekkèna, kaka' maona manda. Jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu mon urusan rejekkè sè malolo tako' korang. Dhâri sakèng tako' korang èbitong malolo. Dhâri sakèng korangnga malolo, kaulâ bân sampèyan malolo nèng kancana malolo sè ambâdhâ, nèng dhibi' ta' toman nyombhâng ka kancana. Mon ngakan areng-bhâreng è bârung, ta' dhuli makalowar pèssè, mellè bâjâri bân kancana. Bâdâ, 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 bâdâ. Bânnya'. Mon andi' roko', èpakalowar ghâncer salèncèr. Salèncèr, pettè', des. Karèna èsabâ' lem kapèngnga, èsabâ' lem essa'an. Anapa? Tako' mè' bâdâ rèng ngampong. Endin kancana èpatompes malolo. Bâdâ, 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 bâdâ. Sakemma rè, Cong, sakemma rè, Cong. Bâdâ, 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 bânnya', bânnya'. Dhâddhi teppa' ka manossa sè malolo andi' bakat dhâddhi cleaning service. Apa cleaning service? Malolo lebur asè-bersè. Abersè'an napa? Mabersènè kancana. Bânnya' sadhâjâ, ya. Bânnya' ta' bânnya'? Arowa èman. Èman nèka nèng dâlem aghâma èsebbhut al-hirsu 'alad dunya, tama' ka dhunnya. Arapa ma' tama'? Korang malolo, tadâ' sokkorra. Kèng mon bâdâ pangajiân, malolo èbhut-sebbhut, "La in syakartum la azidannakum." Apal, "Wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Adâ' kol-kolan dâlem manta' para' manta' bân cèthakka. Lasyadid. Apal, Kèng ta' èamallaghi. Orèng nèka mon malolo abhânta tapè ta' èamallaghi, padâ bân orèng ghâruwa para rabu pa' ngoca', "Mon bâlengngen ngènom bodrek, mon bâlengngen ngènom bodrek, mon bâlengngen ngènom bodrek." Pas bâlengngen ongghu, pas ghun abhânta, "Mon bâlengngen ngènom bodrek, mon bâlengngen ngènom bodrek." Kèng bodrek ta' ènom, bilâ bârâssa? Atau kalau bahasanya Imam Ghazali, nèng kitab Ayyuhal Aulad ka'dissa', Ayyuhal Walad, Ayyuhal Walad, nèng kitab Ayyuhal Walad, surat cinta, sèra, Imam Ghazali dâ' ka santrèna, adhâbu, "Bâ'na jârèya mon andi' èlmo, tapè ta' èamallaghi, padâ bân bâ'na andi' todi', andi' peddhâng, andi' leddhing, leddhing jârèya bâ'na sampè' leddhing Hindi, sikin Hindi." Tajem. Apa tao malolo. Arè, mon tang dhi' rè. Jhâ' nyeddhing, jhâ'. Tebbus rè. Sanèka malolo. Tapè ternyata san la bâdâ macan, todi'ân panèka, leddhing panèka ghun èpatao dâ' iyâ san la bâdâ macan. Iyâ, èmambân macan. Mon terro salametta, cocowaghi. Betul? Orèng mon andi' èlmo ka'dinto tapè ta' èamallaghi, la persis bân ghânèka. Ghun apa tao mon ghâbây hiasan. Padâ bân empèyan binè'an mellè-mellè, lè-mellè, paghun èsabâ' nèng etalase è adâ'na roma ro, èampèr, pas èberri' kaca sè transparan ro. Iyâ. Wuh. Bâdâ gelas, bâdâ sendok, bâdâ garpu, bân bâdâ rèng-pèrèng sè pan-mapan rowa. Arapa rowa? Matawa ka tamoy. Matawa ka langkong. Padâ bân ghulâ andi' perpustakaan è roma mapan. Bânnya' kètab ajhirjhir, kèng ta' tao èbâca jâ. Pèra' ghun ghâbây ko'-tako' ro ka orèng. Ghâbây apa mon ta' èbâca? Padâ bân empèyan, Qur'an nèka para rabu, Qur'an ghun èsabâ', ghâbây apa jâ Qur'an èsoro bâca? Coba, coba, coba. Wahyu pertama sè toron ka Nabi Muhammad, "Iqra," bânnè dha'. "Iqra," bacalah, bânnè dha', sabâ'lah. È kamma Masjid Al-Ikhlas nè? È budiyân nè. Ghâruwa Masjid Al-Ikhlas ghâruwa èbângon, bânnè èghâbâyâ ghudhâng. Bânnè ka tempadhâ bhâko rowa. Ghâruwa, heeh. Tempadhâ rèng solat. Mon ghun èghâbâyâ ghudhâng, alih fungsi, Pak. Juwâl ta' katomanè. Kèng sènga' èajhuna Allah ghu'-lagghu' kadhi ponapa. Nah, sama dengan kita para rabu. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Malem mangkèn ka'dinto, kita ini di dalam pengajian Maulid Nabi, satu yang akan saya sampaikan. Apa? Ayo kita mengabdi kepada Allah, sekedar kebutuhan kita kepada Allah. Kapan kita yang tidak butuh kepada Allah? Wong 24 jam butuh kepada Allah. Berarti sambungkan rohani kita kepada Allah 24 jam. Padâ bhâi. Anapa ma' molodhân ta' ghellem marè? Jhâ' sampè' mangkèn Jumadal Ula, mangkèn pagghun amolod. Dhiyâ sèttong. Ta' lem marè abâ' sè terro tapangghiyâ bân Nabbhi. Ta' ghellem marè abâ' sè malolo terro syafa'atta Nabbhi. Bân ta' ghellem marè abâ' sè malolo kerrong ka Ghustè Kanjeng Nabbhi. Maka ta' lem marè jhughân amolodhân niat menghormat lahirnya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena sè jelas, "Man ahabba syai'an faqad aktsara min dzikrih." Sapa orèng sè lebur ka sèttong parkara, pagghun nè, bânnya' nyebbhut orèng ghânèka, parkara ghânèka. Senneng ka mano', la dâ' bhânta laèn la pas mano'. Lebur ka sound system, nèka, sè andi' sound nèka. Nèka long-polongnga padâ sè andi' sound, nèka. Iyâ, mon bâ'na dâ' iyâ ro marèn bân toman konjhângan perpan, anu, ro, perpan negga' pangajiân pas sè ngonjhâng Kè Musleh. Iyâ, sè ngonjhâng Kè Musleh. Iyâ, dâ' remma paneggu' nem mikro. Apa, bâk jhâu rowa. Arè bân kodhu anu terros pas èbahas. Mon Kè Kholil Yasin rowa, enjâ' rowa, kèng kodhu bâdâ aèhona rowa. Arapa? Arowa biyasana bâdâ syi'iran-syi'iranna. Kè Musleh ta' nyanyi, jhubâ' sowarana rowa. Sanèka, nèka, nèka, bhender, bhender, ghi. Mon bân ngonjhâng kèyaè anu rowa, Nyai Hayyina rowa. Aro biyasana nyaman sowarana rowa. Bâbâk bâdâ ces-ngeces sakonè' rowa. Nah, ya. Nèka sakanca'an. Anapa? Jhâ' bur-lebur nesson. Sampèyan jhughân bur-leburna ta' langkong, 2 jam. Apa? Huh, Ajâ ma' bâ'ân jiyâ ma' pas mennang malolo, bârâmma jiyâ? Jhâmona, Kè. Jhâmon. Jhâmo apa? Jhâmo tellor, dhiyâ pas arèya paghi' èberri' susu. Sè andi' ta' jhâmo. Sè andi' ta' jhâmo. Ajhâmo, èjhâmoè. Ana'na èpasakola, SPP-na ta' èbâjâr. Ah. Imtihananna ta' èbâjâr. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon matè dinah, malè ajâ maddhu'na sè maca Fatihah. Pangaèngan bâdâ orèng terro namoy kèng terro èberri'na jhuko' sè palèng larang. Tarèng, Pak. Tarèng, Pak. Mano' kètèrna sè èbelli. Pak ngoca', "Oh, ma' ghun jhuko' nè?" Bah, 100 juta rè, ko. Apa? Kètèran marè tabâr 100 juta rè, ko. Mon kètèran marè tabâr 100 juta, jhâ' rèng sè èkabhuto monyèna bânnè dhâghingnga. Dhâddhi tamoyya terro èberri'na dhâghing sè palèng larang. Nyambelliyaghi no' kètèran, jin. No' kètèran sè arghâ 100 juta, ko, Bang. Ya, ngo' mellè ayam panggang dâjâna, ya. Tèmbhâng kakan no' kètèran, jin. Kan sampèyan nèka para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Dhâng-kadhâng bhârâng sè penting ta' èkadâ'aghi, sè ta' penting èkadâ'aghi. La nèka ruwet kaulâ bân sampèyan. Sè parlo èpakadâ', èpakabudhi, sè parlo èbudhi, èpakadâ'. Lebur anu ro, mangkèn, taon 2024. Pernak-pernik ro. Lebur ka pernak-pernik ro. Ta' lebur ka substansi gitu loh. Iyâ, ta' lebur ka substansi, lebur ka pernak-pernik. Dâlâ rombu ghâllu. Conto, nèka mon ngason nèka kan nyaman. Nèka dhâng-kadhâng bâdâ son kèto para rabu nyamanan orkes, sala dâpa' ka pangajhina pa ta' nyaman. Iki, iki. La, aro, ta' lebur, jâ'. Embiyan nèka lebur ka pernak-pernik. Dinah makè sederhana enga' nèka. Nèka kan sederhana nèka. Mangoca' sederhana, kè. Iyâ, jâ' terop apa di-budi sè adâ' ta' èberri' terop. Apa iyâ, kan berarti kan panitia rè nyadhiyâ'aghi ka sè lambat. Ka sè ngadâ' ta' osa polana la bhâjhengan dâ' iyâ. Lèlèk tabâlik ongghu. Ghulâ ngabâssaghi ghi' buru. Maè budi sè berri' terop. Sè adâ' sè del-meddel, sè lèk-mandellik para rabu sè entar ngadâ', adâ' dâ' terop, Pa'. È budi sè lambat èteropèn. Ya rebbhu'ân è budi. Sareng sè adâ' la cellep, arèya, jâ' pas terpal nèng adâ' rèya. Apa rèya lakè anu? Rebbhu' nèng è budi kabbhi. Ya la ta' arapa, jâ. Wahai para orang yang tidak berterpal. Bersabarlah. Mengapa? Karena Allah selalu bersama orang yang sabar. Wah. Wahai yang berterpal. Nikmatilah terpal itu. Rasakan kehangatannya. Marè dâ' iyâ pas tangè dâ', Kalangkong, kalangkong. Dâ' polè, Bang. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Lebur ka panitia. Kok polè? Kaulâ kadhâng aghellâ' kaulâ. Apa ma' jhâjhân è sabâ' Wah, kadhâng bâdâ orèng sabârâng nyetta, dhu, wah, el-kael, dhi. Sabâ' ka berkat, dhi. Wes, lanjut, ghi. Jadi, yang pertama, poin yang pertama adalah, ayo kita mengabdi kepada Allah. Ayo kita lakukan hubungan dekat dengan Allah sekedar butuhnya kita kepada Allah. Kapan kita yang tidak butuh kepada Allah? Seluruhnya kita pasti butuh kepada Allah 24 jam. Berarti bilamana sudah tidak mengabdi kepada Allah, sudah tidak menyembah kepada Allah, berarti itu sudah menabuh genderang permusuhan dengan Allah. Seakan-akan dia memproklamirkan diri, "Saya sudah tidak butuh kepada Allah." Seakan-akan begitu. Dhâddhi, mon bâdâ orèng asolat, ghellâ' non, orèng asolat, itu berarti nandhâ'aghi, "Abdhina ghi' bhuto ka ajunan." Oh, ghâgghâ' nèng. Jhâ' asolat, "Abdhina cè' bhutona ka ajunan." Jadi gitu. Paham? Itu yang pertama. Yang kedua, yang akan ingin saya sampaikan adalah, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto dicipta oleh Allah, khuliqna lil ibadah. Kita itu dicipta memang untuk beribadah. Pak kancana. Khuliqna lil ibadah. Bahwa kita itu dicipta untuk ibadah. Maka setiap apa saja yang bernilai kebaikan, niati untuk beribadah. Baik yang ibadah mahdhah maupun yang ibadah ghairi mahdhah. Pure ibadah atau kebaikan yang bernilai ibadah. Padâ embiyan mangkèn nèka. Embiyan nèng è tanèyan nèka masa abhâjângnga sanèka. Jhâreng embiyan nèka kèng terro ngajhiyâ. Bhender? Berarti ka'dinto adalah nilai kebaikan yang bernilai ibadah. Conto polè, sampèyan alako ka sabâ, bâgiyân lakè'an alandhu', arao, bân èn-laènna, binè'an nèka para rabu manja' bân èn-laènna, nèka nilainya adalah bernilai ibadah. Maka sampèyan sè bernilai ibadah seperti itu, niati karena Allah. Bila kita itu berniat karena Allah, ya dama wattasal. Ma kana lillah, ma kana lillah, dama wattasal. Barang siapa yang berniat itu karena Allah, dama, dawam dia, pasti continue, wattasal, dan pasti bersambung. Tapè mon orèng ka'dinto niatnya bukan karena Allah, ka'dinto pagghun ngambulân. Dhâddhi pengurus takmir. Dhâddhi pengurus takmir masjid ka'dinto adalah kelakuan mon secara duniawi paling ta' nyaman yang ada di muka bumi. Paling ta' nyaman. Arapa jhâ' tadâ' bâjârânna. Adâ' tadâ' bâjârânna. Ghun ghâgghâ' ro kepada ketua takmir masjid. Adâ' dâpa'. Ghun ollè kepada yang terhormat. Ollè pèssè, adâ'. Bendahara, Mas Teteh, polana pèssèna masjid. Èteliti mon bân orèng. Ècurigai mon bân orèng. Sala la abâ' ta' èbâjâr, ghi' ècurigai mon bân orèng. Arèya, palèng ta' nyaman. Tapi kalau niatnya karena Allah, engko' kèng terro aladhinna dâlem Allah. Bangga walaupun èca'-koca'è orèng. Bangga walaupun ta' èbâjâr bân orèng. Dâ' remma abdi keraton, Keraton Solo bân Yogyakarta, berapa sih bayarannya itu? Murah. Kaulâ pernah lambâ' ka'dinto èntar ka kassa', kèng abit pon ta' èntar. Kaulâ tanya, "Pak, jenengan itu kenapa mau menjadi abdi keraton dengan bayaran yang minim seperti itu?" Apa kata dia? "Saya jangankan dibayar, tidak dibayar pun saya bahagia karena sudah menjadi abdi keraton." Jhâ' ghun ka keraton, menjadi abdi keraton la cè' bahagiana, apa polè menjadi abdinya Allah. Allah. Sehingga titel bagi Nabi Muhammad sè èmolodhi mangkèn nèka titel adalah titel sè palèng èkasennengngè sareng Nabi Muhammad adalah titel Abdullah, hambanya Allah. Mangkana di dalam Isra ka'dissa, perjalanan Nabi Muhammad adalah ngangghuy bi abdihi. "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Ka'dinto yang dipakai. Bi abdihi, hamba Allah. Ya, padâna sanèka, nah, lè ta' wet-ruwet. Bâdâ bupati pas hadir ka pangajiân mangkèn ompama. Pas noding orèng, "Nèka sapopona ghulâ nèka." Aro sè èdudi koro, para ta' ngèdhâ tèdung. Padahal ghun bupati. Gibran umpama entar dâna. Sè ghellâ' ra. Gibran entar dâna. Rakabuming Raka ro. Wakil presiden, sè dhâddhi presiden mangkèn 16 arè ro. Kan dhâddhi presiden mangkèn, bâdâ kepressa. Selama presidenna mèyos ka luar negeri, bherri' kepres. Anu, Rakabuming Raka sè dhâddhi presiden 16 arè. Mon dhâddhi presiden makè dâ-ngodâ ro kala bâbâna. Jâ' iyâ rèya mon lo pangkat iyâ. Karowa bârâ, Bu, ta' langkong. Pas entar ka kanto, pas noding. "Ini dulu satu sekolah dengan saya." Arowa. Ghu-lagghu' entar ka rung-bârung kopi, ro. Èdhâpon, mon. Tang kanca, rowa. Anè, jâ' ghun bâkkèl presiden la cora' la ta' ngèdhâ' tèdung. Mon parlo, hasil mangkèn dâri YouTuber panèka, sè nyarekam nè, èpotèr malolo, èpotong. "Itu teman saya." Sè dhâjâ, ghun jârèya malolo sè èkabhuto. "Teman saya." Pangajhina tang colo' sabâr bâr-bâr, ta' èkabhuto kabbhi, jâ. Ghulâ sè abhânta nèka sampè' sajhâm dhâggi', ta' èkabhuto, jâ. Sè èkabhuto, "Itu teman saya. Itu satu sekolah dengan saya." Ghun èkabhuto dhingghâna malolo. Nèka ghun èako Gibran. Dâ' remma mon sampèyan èako sebagai hamba Allah oleh Allah? Èsep. Empèyan mon èako dhâddhi kabulâna Allah, pajhât ngabdhina ka Allah, apa yang menurut orang tidak masuk akal pasti terjadi. Allah adhâbu, "Abdi, hè tang kabulâ." Si, arè. "Anallah, engko' rè Allah. Engko' rè Allah." Engko' rèya mon terro, "Idza aradtu syai'an, aqulu lahu kun fayakun." Engko' rè mon terro apa? Nyèpta'aghi apa? Kun. Kun ngoca' kaf nun. Kun fayakun. Ya man amruhu bainal kafi wan nun. Perintahnya Allah ghun dua huruf. Kun, jadi. Fayakun, langsung jadi. Pas adhâbu Allah, "Fa athi'ni, mara bâ'na pata'at ka engko'. Aj'alka, engko' bhâkal adhâddhiyâghi abâ'na. Taqulu lisyai' kun fayakun." Bâ'na ghun karè ngoca' dâ' iyâ, "Kun fayakun," maka terjadi. Maka mon orèng semma'-semma' ka Allah, bhâi koca' mandhi pangocap. Mandhi pangocap. Dhâbuna bhender. Allahumma shalli ala Muhammad. Bânnè tahayyul, kayak punya sè terjadi-terjadi. Itu memang hal memang banyak terjadi. Kèng nèka'na teppa' ka sè mandhi. Mon dhi' ghulâ bân sampèyan ma' ta' lem mandhi. Makè ca'-bâca'an napa, ghuru? Bucco' rè la, Bu'. Bânnya' lu abhânta orèng, ro, kabbhi bâdân. Bâceng. Ini, jâèpon orèng nèka mon lècèk sakalèyan, ghâruwa jâèpon malaèkat ghuru ngalto' dâri colo', dâri sakèng bâcengnga, ghâruwa jâèpon ngalto' 1 mil sampè' 1,5 mil. Semil nèka sakèra-kèra sakilo, sakilo satengnga. Mon 1,5 mil kan 2 kilo. Mon pas 3 mil kan 3 kilo, ngalto' dâri bâcengnga rèya. Lècèk. Berarti colo'na ghulâ bân sampèyan jhât segghut bâu, yâ. Bâu dâri napa? Bâu dâri dhusa. Arè ghun lècèk, rè. Mon ghârighi', padâ. Jhâ' neng HP bânnya' ghulâ bân sampèyan, segghut ghulâ bân sampèyan carpak. OTW. On the way. Orèng ghi' kong-jhurukongan. Bâdâ tadâ'? Terima kasih. Berarti Anda bersalah tapi jujur. Itu lebih baik daripada Anda bersalah tapi Anda sok-sok orang baik. Jangan seperti itu. Jangan ya, Dek, ya. Jangan. Ta' lebur, jhâ'. Mon jhât la sala, sala, nè. Jhâ' sakèng èokom, ro ollè bâk anuan, ollè bâk pendhânan. Anapa ma' bâk pendhânan? Yâ, jhâ' rèng jujur. Samburu. Jhâ' rèng ana' buwâna sè mengeksekusi mati, sè nèmbak, kalowar kadâ' okomna. Sambuna ma' ta' kalowar, ghi. Anapa? Sambo selalu berkelit dan tidak pernah merasa bersalah. Baik, kawan. Iyâ. Coba sampèyan mon sala, la pangako sala mon lolo. La neng-neng. Coba mangkèn dhi' otang mon cè' rajâna bâ èako rowa. Èngghi kaulâ pon, ponapa ca'na sampèyan? Èpatè'ana padâ. Jhâ' kaulâ sè sala, dhu pas ngoca' napa kaulâ? Iyâ, majâr kan ta' andi', Jo. Marèna bânnè okom, Padâ. Yo, abit rè hokomma. Èngghi sanapa bhâi. Aro sè ngoca' ro parpa'na emosi, ro. Sella ta' emosi molè. Arè mon èokom kan pas ta' majâr. Tolos tompes tang pèssè. La burung polè. Dhâddhi berarti sè ra-ghârâ rè kala ka sè mes-lemmes, ro. Paghârâi orèng, mon capo'è lemmessè bân orèng, lobâr. Nabi Muhammad nèka mon pas kerras. Fadhdhan ghalidhal qalbi, ko dâlem Al-Qur'an. Kerras Nabi Muhammad kènto. Apa yang terjadi? Ya lanfadhdhu min hauli. Buru kabbhi. Walau kunta fadhdhan ghalidhal qalbi lanfadhdhu min hauli. Buru kabbhi mon orèng, mon Nabi Muhammad kerras. Dhâddhi Nabi Muhammad lemmes, sè ras-kerras kala, Pak. Mon bâ kerras malolo, èbâ bâdâ rèng lemmes, pagghun kala sè lemmes. Nèka, pagghun bâ kala bân sè lemmes. Pagghun kala kan iyâ. Arè, arè. Sè ngènom jhâmo ro rèya. Mon rèya enjâ'. Kan bânnya' binè'an pas ngoca', "Kabâlâ ka kè'-lakè' soro jhâ' ko-angko, jhâ' ghuna kemmè la ètegghu'. Ko-mangko, dhu apa? Jhâ' kemmè bhâi ètegghu', tarèn ta' angko. Yâ ta' ètegghu' dâ' remma, yu." Duh, yâ mon binè'an, lesso ngèdingngaghi ka kopèng. Soro jhâ' ko-angko, jhâ' ghuna kemmè la ètegghu'. Yâ ta' ètegghu', iyâ. Bâr-jâlâbâr, yu. Mangkana Allah adhâbu, "Fabima rahmatim minallahi linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa syawirhum fil amr. Fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin." Fabima rahmatim minallahi, maka sebab rahmatnya Allah, linta lahum, kamu Muhammad bisa bersifat lemah lembut bagi mereka. Mangkana pas mennang malolo karena kelembutan Nabi Muhammad. Orèng jhâ' dhing sejarah-sejarah ngoca'in Nabi Muhammad, orèng dalam sejarah jhâ' pernah mowang kotoran-kotoran binatang kepada Nabi Muhammad. Tapi mengapa Nabi Muhammad menang? Karena lemmes gini. Lemmes. Dhâddhi mon orèng nè jhâ' kèng Nabi Muhammad bersikap keras, bâdâ kennengnganna. Kapan? Kalau urusan peperangan dalam agama. Tapè mon urusan pribadi, lemmes. Kenapa? "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Bâ'na jhâ' sakèng Muhammad rè kerras, atèna kerras, ondur kabbhi orèng jârèya, Man. Muhammad ondur jârèya kabbhi. Akhirnya oleh Allah diberi rumus, "Mon bâdâ rèng sala ka bâ'na Muhammad, fa'fu anhum." Sapora, yâ Muhammad, yâ. "Wastaghfir lahum." Mènta'aghi sapora ka Allah. Wuh. Mon Musleh, ta' bisa. Jhâ' koco, makè empèyan ta' bisa. Anapa? Masa' bâdâ orèng sè la nyala malolo, ghi' soro sapora, pas ghi' soro mènta'aghi sapora. Ghân nyapora bhâi la berrâ', apa polè pas ghi' mènta'aghi sapora ka Allah? Apa? Berrâ' mon ta' pas ngoca', "Jhâ' iyâ, ko' ghân bilâ bhâi amosowa." Ta' nyapa, makè nyapa bârâmpa kalè ta' nyapa. Ko' mon enga' ka bhântan sesep-nyersep ka ro'-perro' tètèt. Jhâ' è dimma perro' tètèt jârèya. Peddhi tang atè, tergores-gores. Bagaikan di anu sembilu, apa sembilu jârèya? Nyok, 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 bârâ. Pangoca', iyâ, polana ghi' jhâjâ, ghu'-lagghu' dhâr tompes aè, ko'. Adhu. Ko' dhâr jhâjâ, iyâ, aè, ko'. Dhâr mènta tolong ka engko', empa tompes, ko'. Adâ' la, dendam. Kènga'è mon orèng lebur dendam ka orèng, duwâna ta' kèra mandhi. Tello' orèng sè duwâ'ân ta' kèra mandhi. Nomer sèttong sè malolo ngakanan bhârâng haram. Sènga', ta' kèra mandhi, jâ'. Halo? Endi? Makè empèyan ngoca', "Ya Rabb, ya Rabb." Ya Rabb, tella'. Tella' sampè' nangès, "Ya Rabb, ya ada apa?" Kan mangkana mangkèn nèka nyarè orèng mandhi cè' malarat. Iyâ, karna sè dhâ'âr mangkèn la ta' patè ngastètè, ta' ènggi. Sè pentèng la pèssè. Sampè' bâdâ orèng ngoca' kodhu andi' visi, misi, pisi. Mon ghun andi' visi bân misi, tapè ta' andi', nah, rowa la ponyè. Lebur la kan, la hubungan bân pèssè, ta' iyâ, yu. Al-fulus yuhyin nufus. Ma fil fulus mampus. Uang itu katanya menghidupkan jiwa. Mon ta' andi' pèssè matè kowa. Iyâ ta' matè orèng, akèng matè pèkkèranna rowa. Orèng nèka mon cè' mèskènna, yu, kadal faqru ayyakuna kufra. Orèng mèskèn cè' mèskènna, fakir cè' fakirra nèka bisa-bisa dhâddhi kafir. Kafir langsung dhâddhi ta' Islam? Bânnè. Napa, jân? As-sukhtu bi maqdurillah. Apa sukhtu bi maqdurillah? Ampo pegghellân ka takdirra Allah. Pegghel ka takdir Allah. Jhâ' makè shalawat nariyah èsala'aghi. Mara. Can mon maca shalawat nariyah 4444 lancar rejekkè. Ko' ma' tadâ' apa? Èko. Ta' la sala shalawat nariyah. Engko' can mon abhâjâng duha èkalancar rejekkè. Ko' ma' jhâ' ta' andi'. Padahal engko' la abhâjâng duha dâlla ta' ètemmo raka'atta. Kan ta' abhâjâng mon ta' ètemmo raka'atta. Engko' abhâjâng tahajjud dâlla ngèdhâ-ngèdhâ kowa. Iyâ mon kèng tèdung rowa. Jangan pernah ibadah itu jadikan beban loh, Pak, Bu. Kalau ibadah itu dijadikan beban, ka'ènto makè bhâjâng èsala'aghi. Kan bâdâ istilah STMJ rowa, salat terus, maksiat jalan terus. STMJ, salat terus, maksiat jalan terus. Pangoca', "Enjâ' mon abhâjâng tanha anil fahsya wal munkar, bisa mencegah dari perbuatan keji dan kemungkaran. Tapè rowa abhâjâng, tapè ma' ghi' lebur alako dhusa ko'. La, jhâ' nyala'aghi bhâjângnga, nyala'aghi ka sè abhâjâng." Padâ bân sanèka, bhâjâng nèka padâ bân aèng. Aèng bhernnèng lèbât è adâ'na roma. Orèng nèka mon mandi lèma kalè, nèka ma' ghi' bâdâ kotorra. Iyâ apa jân cara mandina? Mon ghun acangrep, pagghun kot-lokot. Iyâ mon abhâjâng la salang pasowat, yu. Jhâ' rèng mon tarawiyan, mon bit-abit ghâllu dâ' ma'mumma. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu dibah ngoca', "Abit, Rè'." Alhamdulillahi rabbil alamin. Pangoca', "Bilâ sè aroko' mon ngarè kana'?" Ibah jhukemmè, jiyâ. Jhukemmè bâ kalowar. Ibah ta' abâli polè, jiyâ. Coba ta' nyabâ. Fatihah sanyabâ'ân. Sanyabâ'ân, sakalè nafas, Fatihah marè. Bânnya' sè ma'mum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasholli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Sami'allahu liman. Sala dâpa' rowa kana' padâ bân langsung kalowar, dul-dudul è adâ'na mata. Bân bâgiyân lek-kolek è adâ'na mata. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Bhunga, polana mon la tabbat la marè. Pas ngoca' sè bâgiyân ma'mum sè pas ceppet, pas ngoca' kembun, "Ama'mum dimma bân, Bu, ngoca' abit, Bu?" "Ama'mum è masjid, cong, nèngalè las." Wah, abit ghâllu. Iyâ, dinna', iyâ. Lekkas, Bu, iyâ. Mayu mon ama'mum è kowa. Pas ama'mum kalakona, lekkas. Ubuh, pas ampon pas ngoca', "La, cong, aro bânnè atrawè ro, arowa olas raga, kowa." Bânnè olahraga, olasraga. Jhâ' engko' ngaghâ' aruku', Cong, imam la sujud èko. Ètabângngâ dâ' remma. Adi-budina, embu'na ma' ngoca', "Ro sè bhendher mending ngangghuy songko' ro, Cong. Ghuy helm kabâlâ. Tako' kacelakaan kowe." Teddhâ cèthagghâ dhâggi' ko. Sanèbâng lo' pangoca', "Tèmbhâng ta' tarawih, Kè." Oh iyâ, bhender, bhender, bhender. Bhender. Jhâ' ta' tarawih ro èrasanè nè. Atarawih ceppet ghi' èrasanè. Kamma sè bhender, Kè. Lesso ka rèng-orèng rèya. Jhât adebat bân rèng ghendheng rè pagghun kala malolo nè. Kè mon adebat bân rèng alim, mennang, adu argumen, kan, adu hujjah. Kè mon adebat bân rèng budhu, kala malolo. Jhâ' dalil rèng budhu rè sèttongan, poko'en la sanèka. Bâdâ remma mon la dalil poko'en. Poko'en sanèka, jhâ' nya'-bânnya' bânta. Marè, pas. Ojo lè dalil, tompes. Jadi sè nyaman la èngghi, Nom. La dinah, la sè pentèng la ta' ngamok. Bhender? Pangan, ka. Padâ bân dalil sè buwarè, ro. Iyâ, tor lèngghi, Kèyaè. Ponapa? Bâdâ nyèbu arè nembu', kan? Bilâ? Ka'dinto arè Kemmès, Kèyaè. Oh, mon Kemmès ta' bisa. Insyaallah, iyâ, Kèyaè kanto ta' sè bisa. Apa napa, Kèyaè? Bâdâ acara nèka èonjhâng, Kèyaè. Pola mon Rebbhu, no? Bo, empon, Kèyaè. Nyèbu, Kèyaè. Ta' bisa maju, ta' bisa mundur. Mon maju, metta, Kèyaè. Mon mundur, bârui. Wah, kèyaèna cermet, pas ngala' kètab. Ngala' kètab, kan bâdâ neng Nihayatuz Zain, lo. Nèka nèka kètab, napa, Kèyaè? "Wa tasadduqu 'anil mayyiti bi wajhin syar'iyyin matlubun, wa la yutaqayyadu bi kaunihi sab'ata ayyam, au aktsar, au aqall, wa taqyiduhu bi ba'dil ayyam minal awaidi faqat kama afta bidzalika Sayyid Ahmad Dahlan." Lo mo-mokomo sè maca. Napa can Kèyaè? Dhinèng nyedekkaè orèng matè kalabân cara sè bhendher nèka dianjurkan dalam agama. Tidak usah diikat 7 hari, atau kurang dari 7 hari, atau lebih dari 7 hari. Adapun mengikat dengan hari-hari tertentu, itu hanyalah kebiasaan. Jhâ' ken-sekken. Pangoca', "Mon sanèka sampèyan Muhammadiyah, Kèyaè?" Bhender, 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 bhender. Adebat, ta? Ella, jhâ' debat, Di. Bilâ la ta' bisa, ta' bisa. Jhâ' ghi' ausul. Neng-neng. Oh, sanèka, ghi. Ampon sanèka bhâi. Nèka kaulâ ghi' bhuru kan konjhângan Kè Zainul Mu'in nèka. Beliau kan ka Jeppo' Kè Zaini Mun'im. Kè Zaini nèka dhimèn carètana, Jepon. Pernah maongghâ'â kubâna masjid, pas bâdâ orèng nompa' sepeda ontel, sepeda èkol, maso' ka pondhuk. Pas adhâbu sanèka, "Ji, Ji, Ji," èkowa. Kè Zaini kan nyelok Ji Zaini lambâ', Jepon. "Ji, Ji, Ji, Ji. Patoron, patoron, patoron. Jhâ' andi' pongghâ mangkèn." "Apa-napa?" "Naghâ dhina." "Naghâ dhina." "Empon, empon." Kè Zaini nèka bukan menentang, Nyon. "Onèng napa sampèyan nèka kètab?" Tidak begitu, katanya. Tapi napa, Nyon? Èpatoron sè mongghâ. "Toron, toron, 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 toron. Naghâ dhina èkowa, ya." Dan nèka orèng sè adhâbu naghâ dhina ghânèka, can, èpi' kopi, èko' roko'en, bâ molè. San la molè, pas adhâbu kèyaè, "Paongghâ naghâ dhinan la molè." Dhâddhi, mon ngadhebbhi rèng awam nè jhâ' perrangè dalil, Ka'. La ro'-noro'è ghâllu. Jhâ' rèng perrang dalil. Dhâggi' obâ, perro laonan. Conto, enga' molodhân nè. Sènga' mon bilân bânnya' sè sekken molodhân nè. Amolod, pon lebbi dhâri bulân Molod, dâpa' ka bulân Rasol èkoca'è, aro nyaman sorlot, ya. Arasol bâgi amolod, ya. Dinah toron. Jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. Pokokna ghulâ ma' ngoca', "Mon empèyan bhuto ka ghulâ, bâdâ bulân Safar. Bâdâ bulân Rasul." Di budina, "Èngghi pon, Kè, ta' napa, Kè?" Jhâ' bhuru, can sè menurut, bâjâ rut-menurut, jhâ'. Ta' kèra diturut, jhâ'. Mon coba ka rèng awam, sè pentèng sè nèka, "Ghulâ ta' bisa bulân Molod. Mon kasokan sampèyan," nah, nèka kan. Bulân Molod, mon kasokan, teppa' Molodna nèka, ghulâ ampon aèssè taon, sampè' taon 2031. Arapa kana'? Arapa, è? Rebbhu, ah. Coba, coba panitia, panitia, entar, napa karo rebbhu, karo? Anu, anu, beri. Lampu senter, beri lampu senter. Apa napa? Ah, sadar ampon. Binè' lakè'. Torè sambungaghi Suratul Fatihah sakalèyan. Otabâ sampè' tello kalè, malar moghâ beliau dhâri ghi' parèngna sehat. Malar moghâ ghi' parèngna moghâ bukona tambah. Bihurmatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Terakhir, malem mangkèn bhâdhân kaulâ sareng para ajunan. Ka'dinto para rabu sè parlo kaulâ bân ajunan ka'dinto. Parlo ngaghâli dhâri kagiyatan malem arè samangkèn adalah dhâri kagiyatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berharap semoga kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu akan menjadi manusia-manusia sè ghu'-lagghu' ta' dus-nodusin dâ' ka hadiratèpon Allah bân Rasulullah. Abâ' la kadhung èpadhâddhi orèng sè andi' almamater ommat Nabi Muhammad. Kan begitu, kan? Padâ bân sampèyan mondhuk neng sèttong pesantren, empèyan nèka mon terro mempromosikan pesantren, ta' osa nyabâ' pesantren nèka è man-ka'emman. Sabâ' neng è atèna empèyan, sabâ' è tèngkana sampèyan. Mon sampèyan nèka tèngkana la atèngka bhâghus, mon sampèyan akhlakka luar biasa bhâghus, pas sampèyan ternyata ka'dinto bermanfaat bagi orang lain, itu secara tidak langsung sampèyan sudah mempromosikan nama pondok. pesantren. Sami sareng kaulâ bân ajunan. Mangkèn kaulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhi ommat Nabi Muhammad. Maka kaulâ bân ajunan mènabi tèngkana ghulina èjâgâ, pas nèro akhlakka Nabi Muhammad, berarti kaulâ bân ajunan berarti ampon maro'om asmana Nabi Muhammad, maro'om nama aghâma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon sapanèka, jhâ' kobâtèr, tarètan, ajunan bhâkal ollè rahmat Allah. Jhâ' kobâtèr. Tapè mènabi kaulâ bân ajunan dhâri tèngka ka'dinto la salbut, dhâri tèngka ka'dinto ampon la ta' ghenna, berarti ka'dinto macemmer. Kan sampè' bâdâ istilah al-Islam mahjubun bil muslimin. Bahwa Islam itu ternyata, Islam ka'dinto tèra'an. Mutiaranya ka'dinto ternyata redup oleh kalakowanna rèng Islam dhibi'. Tapè onjhân Islam èkowa. Tapè kalakowanna ma' binè orèng Islam. Conto, kaulâ bân sampèyan mon kèng jhât rèng Islam kan palèng tidak abâ' ajâgâ kehormatan orang Islam. Betul? Tapè ma' mangkèn lebur padâ ca'-ngoca'è bârâ' tèmor dâjâ lao'. Anjhân mon ca'-ngoca'è rèng padâ Islamma, nèka fasik, sibabul muslim fusuq. Ca'-ngoca'è orèng Islam nèka fusuq, fasik. Tapè mangkèn nèka para rabu, masyaallah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wal iyadzu billah. Bârâ' tèmor dâjâ lao' durung ca'-koca'èn. Bhender, ghi? Mosèman mangkèn nèka salang ca'-koca'èn. Ghulâ ta' abhânta sèra, karna cora' la rata. Nèka kan? Mangkèn nèka sampèyan ta' langkong ghellâ' nyo'on sapora. Padâ bân orèng andi' toko rowa, ghi. Dâ' remma. Mon sampèyan tokona terro pajuwâ, jhâ' majhubâ'ân tokona orèng. Promosiyaghi jârèya tokona jârèya. Bhârâng ro promosiyaghi, jhâ' majhubâ' tokona orèng. Tapè sè bânnya' mangkèn kan bhunten. Din dhibi' panèka èpromosiyaghi, nèng orèng èjhubâ'âghi, mellè ta' mellè. Iyâ, jhâ' rèng-orèng la padâ andi' bâgiyân bi' dhibi' sèbâng, Ka'. Nah, ta' la èsep. Aromasa ngalarang. Kan hadis jârèya sahih jârèya. "Sibabul muslimi fusuq, wa qitaluhu kufrun." Kan dâ' nèka. Ca'-ngoca'è rèng Islam, fasik, matè'èn, kafir. Al-qatil wal maqtul finnar. Sè matè'èn bân sè patè'èn padâ nyonyor, padâ maso' naraka. Sahabat atanya, "Mon sè matè'è, pantes, Nabi, mon jhâ' maso' naraka. Mon sè patè'è ma' ghi' maso' ka naraka?" Dhâbuna Nabi, "Jhâ' padâ niyat matè'è, kèng parappa'na apes kalaro." Padâ sampèyan ana'na sakola. Ana'na sampèyan ta' langkong mondhuk. Pas ternyata kènè' èpabellingngem bân kancana. Jhâ' pas nyala'aghi sè mabellingngem ghânèka malolo. Ghâruwa ana'na sampèyan padâ terro mabellingngem ghi' ngapes. Bhender, Pak? Bâh, padâ terro mabellingngem, ma'. Jhâ' ghi', Pak. Nyala'aghi sè mabellingngem, pas nèng-onèng, pas ternyata sampèyan èlaporraghi ka polisi. Bâ jhâ' ghâruwa, aghâjâ' jhubât ghâllu, salang tokol, pas kènè' torkop, apes bellingngem. Ghâruwa jhâ' sakèng andi' kasempadhân, padâ terro mabellingngem, padâ terro mabisep, Pak. Jhâ' sakèng ta' aghâjâ' è dimma. Jhâ' ta' bellingngem, jhâ'. Sanèka. Sampèyan molaè berpikir agak kritis rowa. Jhâ' orèng bakal, Jhâ' rèng mangkèn nèka pas èkadâ'aghin ngamok karowa nè. Ta' èkadâ'aghin mèkkèr sè sadar. Mon orèng ngadâ'aghi pèkkèran sè sadar, pagghun kala sè ta' sadar, ghuru. Sampèyan onèng èlmo jurus, ghuru, sènè. Sè pas ngalto', ghuru sè nokol èpa ta' sadar. Mon dhâr-sadhâr torkop, mon ta' bellingngem, iyâ mayu. Ghuru, coba, mon andi' èlmo jurus sè sanèka, ghuru. Yâ, ghulâ padâ ajhâr kèya lambâ'. Oh, amai sènggu, sènggu, sènggu nang-nanang ko' mangkat ngara. Nyambi sango ko'. Yâ, mon ta' nyango ta' mangkat pola motor jâ. Apa ghulâ andi' jurus ghulâ, nyaman langkah 1000, buru. Kan bâdâ jurus, ghuru. Bâdâ sè sanèka, bâdâ sè sanèka, bâdâ sè sanèka. Dhâddhi, lambâ' iyâ sè èn. Ternyata ollè ngabâsaghi. Lambâ' ghuru, mon orèng nèka èpokol sanèka mon terro ngalto'a, èpa ta' sadar ghuru. Ètegghu' ghuru orèngnga, pas èlèng-lèng, lèng-lèng, pas ta' sadar. Kan sanèka ghuru tèngghi. Panokol. Dek. Coba dhâr-sadhâr, pas neng-neng sini. Kè, dhâr mon, Kè. Dher, bilingem ghuru. Berarti napa? Orang emosi itu orang ndak sadar, itu pasti dikalahkan orang-orang yang sadar. Ndak iyâ, coba. Ngerti, bener? Jhâreng mon orèng ta' sadar ghuru makè ta' langkong. Orèng emosi ta' sadar ghuru makè abhânta so' ta' maso' akal. Patè' jârèya. Kurang ajhâr, patè'. Patè'. Sè sadar ngoca' semmèsem. Bân ma' ta' pegghel. Ah, jhâ' ngoca'è patè'. Ghân bilâng ko' aobâ tang nyama, nyama patè'. Mara, aro mon rèng sadar. Mon patè' kurang ajhâr. Ghân bilâng. Masa' tang KTP anyama nama patè', kan? Berarti orang yang ndak sadar itu pasti kalah dengan orang yang sadar. Kalah nang-tennang. Apa polè pas dulu mosèng jârèya, wah. Nah, jhâ' engko' Musleh koca'è mosèng. Wah, bâdâ rèng kantor, rèng kerajaan pangoca', polana taburjuk ka cèlèthong, sampè' pangoca', "Matana sapa mowang cèlèthong?" È dimma bâdâ mata mowang cèlèthong? Iyâ dâ' sè ngako. Padâ bân rèng lakè' èsompa Qur'an bân binèna, "Billahi ko' ta' abinè duwâ'. Demi Allah ko' ta' abinè duwâ'. Jhâ' capo' Qur'an, jhâ' capo' tolan Qur'an ko' ta' abinè duwâ'." Iyâ, jhâ' rèng jhâ' tello'. Ya tidak melanggar sumpah, jhâ' binèna tello'. Demi Allah, ko' ta' abinè duwâ'. Iyâ tello'. Paham, ngartè, men? Jadi, orèng nèka la dhâr-sadhâr, ro. Orèng sè ta' dhâr-sadhâr, ro, lobâr kala. Itulah, oleh karena itu Nabi Muhammad selalu sadar dalam setiap saat. Artinya Nabi Muhammad, artinya beliau itu ar-ridha, maaf, al-adlu fir ridha wal ghadab. Itu Nabi Muhammad. Al-adlu fir ridha wal ghadab. Nabi Muhammad itu selalu berbuat adil, è dâlem kabâdâ'ân sè biyasa, bân è dâlem kabâdâ'ân duka, adil. Anapa? Karena Nabi Muhammad selalu sadar. Kalau kita ndak, ketika kita marah, berrâ' hokomna. Ketika tidak marah, pas tadâ' pa-apa. Apa jadi? Kan jadi teppa' ka orèng maso' angèn, nyaman. Mon ghi' bâdâ bhutona, acora' lelebur. Sè ta' patè bhuto, sala malolo. Orèng apa jadi? Wah, rèng-orèng. Ngodâ embiyan ka lakèna sè pèlak 10 taon, pas ghun bâdâ andi'an sala sakalèyan, pas lobâr sè 10 taon. Kan berarti ghânèka nèmor sataon, pas ghun èpatadâ' ojhân saarè. Masih acora' sadar, ya. Demikian yang bisa saya sampaikan. Itu, lihat pidato dhibi'. Arè la èpotong bân sepot semaput, do, ghi' buru rèla. Kaulâ ghi' ngallè ka Ahmad Darul Muttaqin nèka. Kettha, è dimma kettha, lè? Mon tèmor, makè kantha kettha. Yâ mayu mon noro', yu jhâ' la ghighir mon noro' bân, yu. Orèng apa, bân? Bân ta' patè sadar, bân. Rèng-orèng. Rèng-orèngan. Poko'en sanèka pangajiyân nèka dhâri Nyi Hayyina bân Musleh, ghuru sampèyan kodhu bâdâ sè èkala', makè ghun duwâ', makè ghun sèttong kala'. Sabâb mon molè ghuru nyamana pas tadâ' sè èkala' sakalè, tadâ' sè èngartè sakalè. Arè bânnè pangajiyân, yu, lodrok. Paghun nèka bhâi bur-lèburân bân sampèyan. Dhâbuna Kè Zainuddin MZ, saat ini tuntunan sudah dianggap tontonan, tontonan sudah dianggap tuntunan. Ghun-tèngghun èangghep pangajiyân, pangajiyân èangghep ghun-tèngghun. Buktèna ponapa? Mon bâdâ kèyaè pas ta' cocok pas ngoca', "Molè!" Arapa? Ta' loccoè, ko'. Bo, bo, bo. Ta' loccoè, ko'. Ma' ta' la ngonjhâng Syukur. Rèng Syukur bisa pidato kèya rowa. Demikian, semoga banyak manfaatnya, semoga banyak barokahnya. Ajunan malar moghâ èpadhâddhi orèng sè ontong dhunnya akhèrat, salamet dhunnya akhèrat. Masjid Al-Ikhlas semakin makmur. Al-Fatihah.